Del. Mon, mantan istrinya Muklis sakit, lo yang sedih. Si Muklis saya belum tentu sedih. Kena tipu lo, Mon. Bukan gitu, Del. Si Muklis bilang, "Mon, kalau nanti mantan gue kenapa-napa, terus yang ngurus anak gue siapa? Lu mau ngeliat gue kerja sambil bawa anak-anak gue? Tau ketahuan Pak RT, dipecat, gimana?" Lo dibohongin sama Muklis lo. Kalau bener mantan istrinya sakit, pasti si Muklis udah pulang kampung. Justru ini gue lagi ngorek-ngorek. Pengen ngeliat kekuatan modal gue berapa. Ah, mana cukup, Mon. Buat beli bakso juga gak kenyang ini. Ada yang lebih gede. Ini nggak ada. Tapi kalau yang lebih kecil, banyak. Kita udah dengerin aja nih. Terus lo mau modal dari mana? Ya, entah kan modalnya bisa dari Muklis. Berapa sih gaji Muklis? Lagian bakal dipakai pulang kampung, Mon. Ya, kenapa lu sirik aja sih, Del? Gue bukannya sirik, gue empet ngeliat gaya lo. Lebih besar pasak daripada tiang. Emang gue bangunan. Gue bisa buktiin, Del. Tanpa modal besar, gue bisa untung besar. Iya, modal gosok-gosokin pantat ke rumah orang kan. Emangnya gue boneka Barbie? Kok Barbie? Ya Barbie ngepret. Itu Barbie ngepret, Mon. Aduh, gue halusin malah lu tegesin. Kenapa lu, Klis? Lagi lapar? Apa lagi haus lu? Ya, kalau masalah puasa sih gua tahan, Mon. Cuma gua lagi sedih nih, Mon. Lagi sedih kenapa, Klis? Ini, Mon. Gua lagi butuh duit. Lah, lu nggak usah bohong dah. Lu mau menghindarkan dari gue? Lu pikir gue datang ke sini mau minjem duit? Iya kan? Ya, itu sih udah 2 hari yang lalu, Mon. Gaji plus THR gua udah gua kirimin semua ke kampung untuk anak gua beli baju lebaran. Ya terus kenapa lu sedih? Mantan istri gua sakit, Mon. Bingung gue, Klis. Mantan istri lu sakit, kok lu sedih? Dia kan udah bukan istri lu lagi, Klis. Tapi kalau mantan istri gua kenapa-napa, anak gua sama siapa? Masa gua jaga bawa anak gua? Iya. Nanti kalau lu jaga sambil bawa anak, terus lu dipecat sama Pak RW, atau gue minjem duit sama siapa lagi, Klis? Emang lu butuhnya berapa sih, Klis? Nah, lu adanya berapa, Mon? Gue sih punya tinggal cepet-cepetnya nih, Klis. Nah, gue butuh segitu-gitunya, Mon. Klis. Ya udah, gue cabut ya, Klis. Iya, Mon. Makasih ya. Iya. Lumayan. Akhirnya si Temon kena tipu juga sama gua. Gua udah dapetin 1 jurus dari si Temon. Tinggal gua mempelajari jurus-jurus berikutnya. Terutama jurus-jurus si Abdel. Awas lo, Del. Dapat, Mon, pinjaman dari Muklis. Kali ini gagal, Del. Malah uang gue yang pindah tangan ke Muklis. Lah kok bisa? Bisa. Orang gaji sama THR-nya udah dikirim buat anak-anak yang ada di kampung. Yang bikin gue sedih tuh, mantan bininya Muklis sakit, Del. Mon, mantan istrinya Muklis sakit, lo yang sedih. Si Muklis saya belum tentu sedih. Kena tipu lo, Mon. Bukan gitu, Del. Si Muklis bilang, "Mon, kalau nanti mantan gue kenapa-napa, terus yang ngurus anak gue siapa? Lu mau ngeliat gue kerja sambil bawa anak-anak gue? Tau ketahuan Pak RT, dipecat, gimana?" Lo dibohongin sama Muklis lo. Kalau bener mantan istrinya sakit, pasti si Muklis udah pulang kampung. Emang lo kira siapa yang bakal jagain anak-anaknya? Nggak ada, Mon. Kena tipu lo. Oh iya. Mon, lo bantuin dong. Ya lo numpang di sini. Bawa apaan sih, Ma? Banyak banget yang mau mudik. Ini Mama bawa barang dagangan, Del. Barang dagangan apaan, Tante? Barang dagangan buat baju lebaran, Mon. Dari orang dewasa sampai anak-anak semuanya ada. Kebetulan, Tante. Kebetulan apaan, Mon? Kebetulan Temon lagi cari investor. Jadi nanti barang dagangan Tante, Temon yang pasarin ya. Gimana ya? Emang kamu bisa dagang, Mon? Tenang aja, Tante. Barang dagangan Tante pasti habis. Iya mah, penglaris. Duit habis, barang habis. Halo, Del. Bukannya doain malah nyumpahin. Ya udah, kalau gitu tante percaya sama kamu, Mon. Tapi ingat, jangan sampai barangan dagangan tante rugi. Beres, Tante. Obral besar-besaran menjelang lebaran. Ayo, ayo, beli, beli, silakan. Dipilih, dipilih, dipilih. Ayo, Neng, silakan. Ayo, kamu pilih yang mana aja, sayang? Yang ini aja deh, Mas. Yang ini, benar? Iya. Berapa nih harganya, Bang? Oh, kalau yang itu 200.000. Hah? Yang benar, Bang. Masa dagang di emperan harganya 200.000? Ah, mendingan beli di mall. Iya, saya nggak? Iya. Ah, udah. Nah, bilang aja nggak punya duit. Lagu lu terus langit. Nah, megang doang berantak-berantakin. Wah, si Temon tuh. Ngapain dia ya? Mon, lu lagi nongkrong di sini, Mon? Nongkrong. Emang lagi ee. Emang nggak lihat dagangan baju segini banyak? Oh, jadi lu lagi jualan baju, Mon? Iya. Siapa bilang lagi ngejebur baju? Ah, lu ditanya begitu aja pakai marah, Mon. Ya bukannya marah, Mak. Emak nanyanya sih bikin orang kesel. Yaudah sekarang mau beli apa enggak? Kalau enggak jangan lama-lama di sini, Mak. Emang kenapa? Merusak pemandangan. Lu yang mulai duluan kan? Mak lihat-lihat dulu boleh kan ya? Boleh, tapi jangan diambil ya. Enggak. Wih, cakep banget nih baju. Mon, Mak pengen yang ini, Mon. Cakep banget, Mon. Pantes banget lihat tuh. Kalau bakal Mak diskon ya, 50%. Ya udah aja yang murah aja. Ya udah, khusus untuk Mak. Saya kasih setengah. Setengah apaan? Ya tadi kan Mak minta diskon 50%. Ya, saya kasih setengah. Oh, itu baru cara dagang yang baik dan benar. Nih. Tapi jangan ini, Mak. Ini kan buat contoh. Ada nih. Oh, iya udah nggak apa-apa. Sama kan lihat dulu. Iya, sama sih kayaknya. Nih. Setengah kan? Laris manis, Tanjung Kimpul. Dagangan habis, dongkol yang... Emperan kayak gini sih. Kenapa nggak beli di mall aja? Malu dong, Bang Temon. Masa beli baju lebaran di sini? Ya, sekali-sekali merakyat lah. Dagangnya mana lagi? Udah, ambil aja deh. Ntar Bang Temon yang bayar. Nih. Ya udah deh, nggak apa-apa. Tapi kalau Dian mau pulang duluan, silakan. Soalnya Temon mau nunggu penjualnya. Katanya sih sakit perut. Oh, ya udah kalau gitu nggak apa-apa deh, Bang Temon. Makasih ya. Ya. Apes. Baru lantai 1, udah 3 melayang. Tapi biarin lah. Yang penting gengsi tetap terjaga. Nanti Mas Temon dagangannya. Ya iya dong Mbak Fitri. Ini kan baju-baju mahal semua. Baju-baju import. Di Indonesia nggak ada. Tapi kalau di Tanah Abang nggak janji. Import. Tapi kok made in Indonesia? Ya ini kan untuk menghindari pajak Mbak Fitri. Nanti kalau made in Paris misalnya, mahal lagi bayar pajaknya. Mas Temon bisa aja. Baju buat anak-anak ada Mas Temon? Oh ada. Baju buat Raka juga ada. Nih, baju koko buat Raka. Hah? Pasti kebesaran. Bukan. Bukan ini, tas yang ini. Oh yang ini. Udah disiapin buat Raka. Celananya, bajunya. Tapi kayaknya tahun ini Fitri nggak beli baju, Mas Temon. Kenapa Mbak Fitri? Fitri ini kan janda. Siapa yang beliin baju buat Fitri dan Raka kalau nggak ada suami? Loh, beli baju kan nggak harus pakai suami. Pakai orang lain juga bisa. Maksud Mas Temon?